Satchan RD block bai khopjak Sabrum bwkhasteni Sukantopalli gram panchayat ni lukurok nwngjaknai twini bagwi Mono Bazar ni simi Srinagar thangma lamano phasalni phung dam 2 ni simi dam 3 jora romwi Mono Bazar sakam nok ganani rel ni jaijor sakao bwrwirok kuthum laiwi lahar kasu laikha. Amchaini lukurok kok silchakha, jora kwdwkma romwi twini pipeline hamya wngwi tongkha hwnwi. Amchaini lukurok waire wai Sukantopalli gram panchayat ward member, gram pradhan, Satchan RD block ni tangphangno khobwi amchaini neta netrirokno samani yagulo phano kebo phaiwi naiphainai kwrwi wngma bai amchaini joto lukurok pal baksa khlaiwi phasalo lahar kasu laikha. O lahar kasumani koktwma manwi amchaini neta netri tei Mono Bazar thanani police lahar kasuma thaio thangwi sogwikha. Tei o lahar kasumani koktwma manwi block tei DWS ni tangphangrokno khobwi aro thangwi sogwikha. A amchaini lukurok bai dam 3 jora romwi kok samani yagulo borokno twini sep sap khlai rijaknai hwnwi samani yagulo amchaini lukurok lahar kasumano rosawi naharkha. এখানে কত, আপনারা কেন অবরোধ করছেন মাসি? জল, জল নাই। জল নাই না? জল লাগে আজকে 15-16 দিন সমস্যা, প্রধান মেম্বার থেকে সেরিও মানে আমরা জল আনতেছে, দেখতেছে, তারপরে কোনো ইয়ে করতেছে না। মানে এই এলাকাতে জল নাই? জল থেকে চান করে আয়, বাচ্চা ফুলান ঘরতে জ্বর। তো আপনারা এখন এখন আমরা জল দেওয়া লাগবে। আগে গাড়ি দিয়ে জল দিছে, মানে ইদানিং গাড়ি দিয়ে জল দিতেছে না আমরা। বুঝছি। এখন আপনারা কি DM, SDM sir কারোর সঙ্গে যোগাযোগ? আয়ো, আইলে ভালো হইব। আমরা জলের সমস্যা, আমরা কথা বলে ভালো হইব। ঠিক আছে। কয়দিন পরে পরে আরম্ভ হচ্ছে? মেশিনটা বারবার নষ্ট, বারবার ঠিক করতে 15-16 দিন, 1 মাস পর্যন্ত লাগায় তারা। পার্মানেন্ট সলিউশন না হলে সমস্যা। এটা মনুবাজার রেল লাইনের উপরে ব্রিজটা, এখানে জলের সমস্যার জন্য মানুষের পথ অবরোধ।